de hacer pan en licuadora. Primero tenemos que lavarnos bien las manos y cogernos bien el pelo. Para esta receta necesitamos 2 tazas de harina, 1 taza de leche, 1 taza de aceite vegetal, 1 cucharadita de Royal, 1 cucharadita de azúcar, 4 huevos y media cucharadita de sal. Primero en la licuadora vamos a poner el aceite, ¿Qué hago con esto? la leche, los huevos, Ve, ni uno. Allá el Gabriel hace canguil. y el azúcar. Licuamos hasta que esté espumado. Cernimos el rollo y la harina para que se mezclen bien. Ponemos la mezcla de la licuadora en un tazón grande. Esta receta me dio mi abuela también. Bueno, pueden agregar a la harina con el Royal un poco de anís al gusto, pero yo no voy a agregar porque a mi papá no le gusta. Previamente, en un molde vamos a poner engrasado con harina. Golpeamos para que salga el aire y precalentamos el horno a 350 grados Fahrenheit. Fácil para estas épocas que no podemos salir a comprar.